Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Aijja cómbar, januarir 9 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Bormár máze asé dé musolman ókkole Myanmar gobornmentottún ejazot loiyóre ekkán musolmanor dórmor babute ham goittó sailé, yiánor montú 969-or hóraf mokadde, hóraf tuwór ókkol aiyóre, montú aiyóre hórtal goré dé yiánoré zana giyé. Channel News Asia-r máze lekédde, januarir 8 taríkor máze Yangon YMCA-r máze eggúa Muhammod sallallahu alaihi wasallamor foida óiye dé din yiánoré eggúa mojlis hísafe kayem goríyoré hodún hotábattí hoibólla bóli mocora goijjé dé. Ibár máze Myanmar Buddhist 969 gengor mok ókkol aiyóre, tuwór ókkol aiyóre, mamala yiánoré goríto nodibólla bóli hórtal goijjé dé yiánoré, zeçé Myanmar gobornmente yó hítararé noruké. Yar baade Secretary of the Ulama Islamic Organization-e AFP-re hoiyé dé, añára zindigir máze zeto bosór óiye, eto bosór gorí aiyér dé ham ekkán, kiyólla yiánor máze endilla hórtal gorédde, aró Myanmar gobornmente iínoré honó ekkán ekcen kiyá nolor bóli hoiyóre, zoribana kiyá nogorér bóli hoiyóre hoór. Channel News Asia. Mongdor Godusara hoó dé zaga yiánor máze Myanmar gobornmente becá-becí Ruáingaré zulúm gorédde yián faraillai ókkolé hoór, zeçé kessú maincóre mariyóre matá façi diyé, ar kessúre mariyóre muk fúlai di félaiyé, muk siná nozafán ógiyoi dé héndilla yó asé bóli hoiyóre hoór, zeçé Abdur Rohim, bafor nam Hamid Hussein, Muhammod Yunus, bafor nam Abul Hashim, iínoré mariyóre matá façi di adde suk fúlai di félaiyé dé yiánoré zana giyé. Kaiser, bafor nam Abdul, 12 bosóijja fua ibáre yó baforé loot nofade hétolla bóli gulir bari mariyóre becá-becí zokóm faiyé bóli hoiyóre hoór. Yar baade ibár cúñço cúñço bóinaindóre, juan juan bóinaindóre yó ottisar goijjé bóli hoiyóre faraillai ókkolé hoór. Sommoinnar uggúa Ajimulla, zibá Zobboror ziyó zamai dé yiáno zana giyé, ibáye 7 bosór foijjonto Godusarar máze táki aiyér dé héndilla manúic, ibáre yó becá-becí maijjé dé yiánoré zana giyé. Yar baade Baggunar Nur Islam, zibáye 5 bosór lóti Godusarar máze táki aiyér dé héndilla manúic, ibáre yó maijjé. Solimulla, bafor nam Zobbor, Zobbor hoó dé ibáre adde ibár fua Solimullaré becá-becí mariyóre zulúm goijjé bóli hoiyóre farattún hóbor hoór. Ehón farat máze beçiyain ókkol becá-becí sintat máze aró ikká ikká duñrat máze asé dé yiánoré faraillai thíyaiyé aros gorér. Ehón Myanmar gobornmentor torfóttu yó fara yiánor mamala iínoré hók bisar goríbolla bóli hoiyóre aros gorér. Butidongor Mongdi Tongcir uzur Ruáinga ókkolóre 5 taríkottú lóti lagatat máze ek kutilla zulúm gorér bóli hoiyóre faraillai ókkolé hoór, zeçé Ruáingar mela fuain adde morot fuain ókkol farar baáre baáre ói zaiyóre uaccá tilaccá becá-becí toziya far bóli hoiyóre hoór. Januarir 7 taríkot máze yó Foiyas, bafor nam Muhammod Nasir, 25 bosór boc, ibáre mariyóre adá forainna gorí félai baade militari thairángot máze loigiyói bóli hoiyóre hoór. Zeçé kessú manúic ókkolé hoódde mori giyói, ar kessú maincé hoódde zinda asé bóli hoiyóre hoór. Añára Arkan Times correspondent uggúaye confirm news dedde hondilla hén goilé híbaré 564 nomborot máze zinda loigiyói, kintu aij foijjonto no more bóli hoiyóre hoór. Mongdor uttori Tomru Lawi Miyor Appaingor Raimma Hali hoó dé zaga yiánor uggúa Nur Mustafa, bafor nam Nur Islam, ibáye januarir 6 taríkot máze ekkán zal loiyóre keñára tuaibólla bóli Furma hálot giyé dé héçe Myanmar Navy ókkolé dóriyóre ibáre foran zazzar ói fán gorí maijjé dé yiánoré zana giyé, zeçé mari baade adá forainna ói zonor baade ehón elacor zoriya yó becá-becí tokolif fadde yiánoré zana giyé. Yar baade ibáttún 10 lak thiañ yó guná loiyé dé yiánoré zana giyé. 2016 Disembor 16 taríkot máze yó ibáttún 3 lak thiañ guná loiyé dé yiánoré zana giyé. Yar baade Nur Mustafa hoó dé ibár maa yó 2004-ot máze Mongdor hospitalot máze elacor komzurir zoriya mori giyói dé yiánoré zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Butidongor Ammetti Yekkuar kessú bazarot máze duan goré dé héndilla manúic ókkolóre dóri dóriyóre guná lodde yiánoré zana giyé. Zeçé januarir 4 taríkot máze Harun, bafor nam Háji Abdul Gofur, 30 bosór boc, ibá Butidongor Mor bazarot máze duan goré dé héndilla manúic Sarapa Situ Ong hoó dé ibáye zobordosti gorí doilla bodilla kaháni ókkol daháiyoré 12 lak thiañ gunare loiyé dé yíanoré zana giyé. 12 lak thiañ gunare loi baade hédin raitta eri diyé dé yíanoré zana giyé. Yar baade Januari 6 tarikot mazé yó bazar híanottú Nur Islam bafor nam Háfez Ali Ahmod hoó dé ibáttuno noya elzam lagaiyóre 10 lak thiañ gunare loiyé dé yíanoré zana giyé. Disembor 31 tarikot mazé eggúa Ruáingaré zulúm goródde héndilla bidiyo eggúa niyalai zaigiyóre baade Ruáinga ókkolóre hondilla gorí zulúm goródde iínoré sára duniyaiye zani faijjé. Yar baade Januarir 8 tarikot mazé Amerikar foren ministar zibár nam Tom Malinowski hoóde ibáye Januarir 8 tarikot mazé hoóde Ruáingga ókkolóre zendilla gorí zulúm gorér iínoré hoitó sailé Irakot mazé Abu Ghraib ziyólot mazé Irakor hódi ókkolóre zendilla Amerikar fous ókkolé zulúm goijjé héndilla híin loiyóre ek kudilla buli hoiyóre ibáye hoiyé. RFA News. Mongdur uttore Ameti Nemir Ongtobbe Sherwa Okzur 17 wán Ruáinggar góroré Myanmar governmente mep uán nái buli hoiyóre báñgi felaiyé. Ehón e poribargín becá beci dukkór hálotot mazé asé buli hoiyóre hoór, zeçé Ongtobbir Kaladefa hoóde híanottún ekkán, Noyafarattún ekkán, Sansuri farattún tinnán, Bodayasor hoóde yíanottún tinnán, Bonfara hoóde yíanottún ekkán, Ranittún ekkán, Thénghalittún háttán Ruáinggar gór, Kule Haliye 17 wán Ruáinggar gór báñgi felaiyé dé yíanoré zana giyé. Mongdu tounor Ameni Yekwar Korimulla bafor nam Zokir Ahmod, ibáye eggúa halisar gudá keraya gorí há dé héndilla manúic, ibáre Okthobor 28 tarikot mazé dóriyoré ibáre oinno eggúa manúicor nam diyoré gereftar goijjé dé yíanoré zana giyé. Zeçé Zorimulla bafor nam Ser Muhammod buli hoiyóre eggúa manúic, ibá buli hoiyóre ibáre gereftar goijjé, kintu nam ekdilla noóiyoré baade yó ibáre 117 Mingdong 1-2-or moddima loiyóre ibáre ziyólot félai diyé dé yíanolla buli góror guccí tíaye becá beci sinta goríyoré Arkan Timesoré hoór, zeçé Myanmar governmente noya Ruáingga ókkolóre bon gorí gorí lamba lamba ziyól dedde yíanoré dahá zar. Hétolla buli ibáye honó ekkán hosúri sára manúic ziyól háçedde buli hoiyóre góror guccí tíaye ferecanir sáte zahír gorér. Alhamdulillah, ibák aziya Kutufalongottu gorí diya, Kutufalong mazé Nagpurar manúic zibá Mofizur Rahman buli hoó, e Mofizur Rahman ibá entekal óiye. Ibár entekal óiye de ekkán haron asé. Ibáre becá beci militeri maiddór goijjé. Maiddór gorónor zoriya bútore ibá zohóm faiyé, zohóm hónor zoriya dabai ocúd gorí no faré Nagpurar mazé. Laste Kutufalong aái foóñiccé goi, ede galottu rokto ókkol aá cúru dito. Rokto aiyónor zoriya ibá entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Incállah beggúne dua goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái aindóre añí ekkán hóbor zanair. Añár fuawa eçe immigration-or eçe asé buli hoódde hóbor faiyí. Malaysia, ze tará mani inicial loi zuhazuk asó, tará ekká gorí mani nelai dibar cecca gán goró, tará loi zuhazuk gorí, mor fuawa beci gura hale Bangladecót aigil goi, héntu mani Malaysia giyé, kissú no zani. Rohingya bái ain ókkol, añí Bormar Keri Farangor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji Rohingya bái ain bekkún bála asó buli acá gorir. Ekkán dase hóbor, dase gelde hailla dase uggwá fua tuaini fainde ibar dase bái uggwá dase hóbor ói aiccé. Bái uwá dase Ilyas ziba hoór ibar dase Kuala Lumpur Kelai 2 Block A1 hoóde immigration or camp or mazé asé. Toi fuabare ni zen tará naki Malaysia mazé hás gorí Malaysia mazé inicial loi gom asó de bái ain asó, tuáñra ekká gorí fuabare nelaibálla ekká gorí kucíc goríba buli acá gorir. Toi ita to, ita hono Rohingya hotá engori no zane, cóñço táite de, dec hísabe ita Keri Farangor Rohingya hoibó, ita cóñço táite dec, ita lai kessú no zane. Toi ma wálle ekká gorí faille, tuáñra ma wálle ekká gorí hotá hoi diba buli acá gorir. Mar nombor óilde 00880187148786 9. Íba dase añí ere mar video diye, ma hoilla ocánti diyan onora dekíba. Toi onora zennán kucíc gorí faren, toi fuabare nelai diba buli acá gorir. Ita toi ere hono egana tegana nai yián olla. Toi dase fuabare dase ekká gorí hotá hoi, nelai no faille ekká gorí hotá hoi di faille mar loi beci, beci dase suwab óibo, beci gorib manúic. Toi mane fua íba asé duwa. Yián olla onora buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum. Mongdu doni Gorakhali Sherwa Okzur Chongtong buli hoiyóre Barangedil ziyán asé yiánor mazé eggúa Ruáingga tabbe goríyoré becá bicí Ruáingga ókkolóre zulúm gorér, zibár nam Amanulla, Amanu buli hoilé beggúne siné, Háji Abdul Hákimor fua de yíano zana giyé. Yárbaade Moloi Muhámmod Korimor zíyor zamai de yíano zana giyé. Miyamar gobárment loiyóre miliyóre Ruáingga ókkolóre becá bicí zulúm gorér buli hoiyóre farilla ókkolé hoór. Hás gorí óucóre mure hoó zadde zibá Amanu buli hoi asé, ibáre rasta ziyánot mazé asé, yíanottún lora di félaibálla buli farillaye aros gorér. Zeçé ibá zoriya becá bicí manúic ókkolé toziya far buli hoiyóre hoór. Zeçé Nur Alom, bafor nam Muhámmod Siddik, ibáttún 2 lak thiañ gunári félaiyé. Hácimulla, bafor nam Amir Hamza, ibáttún 1 lak. Cómsu, bafor nam Nobi Husen, ibáttún 1 lak. Nur Alom, bafor nam Acrof Zama, ibáttu 1 lak 70 házar. Muhámmod Amin, bafor nam Moloi Zafar, ibáttún 1.5 lak. Moloi Solim, bafor nam Nur Muhámmod, ibáttún 1 lak. Nur Islam, bafor nam Samiulla, ibáttún 2 lak. Tahera Begom, bafor nam Cúna Ali, ibáttún 1 lak. Yárbaade Abdul Korim, bafor nam Abdulla, ibáttúno thiañ 1.5 lak thiañ gunári félaiyé de yíanoré zana giyé. Yárbaade 31 tarikót mazé yó Miyamar militarir áta ibá nize baze muúntu Nesaru, bafor nam Kadir Husen hoóde ibáre becá bicí farilla cíkkat mazé mara baiyé de yíanoré zana giyé. Hétolla buli farilla ókkol ibá zoriya becá bicí dukkór hálotot mazé asé de hétolla buli zaga ziyánot mazé asé yíanottún lari di félaibálla buli aros gorér. Butidongor Prabong Ompa Céra Uzur Óucórimu Mongji hoóde ibáye noóiya Ruáingga ókkolóre bazai bazaiyóre thiañ hádde yíanoré zana giyé. Januarir 5 tarikót mazé Mogór fúaggúare bát diyé buli hoiyóre Nur Islam, bafor nam Muzer hoóde ibáttún 2 lak thiañ gunári loiyé de yíanoré zana giyé. Yárbaade Januarir 3 tarikót mazé yó Rocid, bafor nam Nur Muhámmod hoóde ibáttúno ibár zamairé Miyamar gobármentor ulda ham gorár buli hoiyóre 3 lak 20 házar thiañ gunári loiyé de yíanoré zana giyé. Yárbaade Januarir 3 tarikót mazé Cobbir Ahmod, bafor nam Lalmot hoóde ibáttúno bidecór modot fa buli hoiyóre 2 lak thiañ gunári loiyé de yíanoré zana giyé. Mongdó uttoror Amme Cáu Nemir Zammainna hoóde zaga yíanot mazé Seengmu zibá Tarek, bafor nam Hábir Rahman hoóde ibáye Ruáingga ókkolóre RSO loiyóre talukat asé buli hoiyóre Miyamar gobárment ókkolóre hoói de, hoói diyóre Ruáingga ókkolóre becá bicí duk der buli hoiyóre hoór. Ehón Ruáingga ókkol hár ekkán farat mazé toziya fadde hétolla buli zodi nizor koumottú yó endilla zodi duk fadde óito gile farillattún oinno torika asé buli hoiyóre hoór. Arkan Time correspondent uggúaye hoódde zodi adot iínoré zodi nobodoledde óito gile añárattún adot bodolede torika asé buli hoiyóre hoór.